Díadí rang a trí ceair, seo Gaeilge don céadín. So inniu don Gaeilge tá muidir toisiach ar rud nua, agus an rud a tá muidir toisiach ar na díospracht. Thola sibh faoi díosprachtú. Is é díospracht nar smuoineann tú ar na rudaí maithe agus na rudaí nach bhfuil maith faoi rud éige. So, mas smuoineann muid ar an litir a scríbmuid hiag muintir féacra. Sa litir bí muid a géirí go ligí muintir féacra dún bí a míchlantil a ihe ar scoil. So scríbmuid na rudaí maithe faoi. Níor scríbmuid rud nach bhfuil maith faoi bí a míchlantil, mar mas scríbmuid sin ní bheith sé a géirí muid bí a míchlantil ihe ar scoil. So sa litir scríbmuid rudaí maithe faoi bí a míchlantil a ihe cosa le tinní smó réana an. So mas smuoineann muid ar méid blas difriúil slisné atá an, nó a méid seaclaid difriúil atá an, tá bhá níos mó réana an. Rud eile a scríbmuid ná an cod is mód an am, tá sin níos sire bí a mí slanseol a cheannacht, ná tá sé an bí a slanseol a cheannacht. Agus rud eile a scríbmuid ná an cod is mód an am, tá bí a mí slanseol níos deise, tá blas níos fearr ag bí a mí slanseol na bí a slanseol. Na sin an rud é maithe faoi. Sin an rud a scríbmuid sa litir. Nuair tá muid a dhéanamh díospracht, cén muid smuoine ar na rudaí nach bhfuil maith agus cén feadh nar chóirdá, le na stríon bí a mí chlanseol a ihe ar scoil. Cosa le níl bí a mí slanseol maith do réicla, níl sin maith de féicla soginne. Agus níl bí a mí chlanseol maith do corp soginne ach an airad. So is díospracht é anis mar luairmuid faoi na rudaí maithe faoi bí a mí chlanseol a bheith agin, agus luairmuid faoi na rudaí nach bhfuil maith faoi bí a mí chlanseol a bheith agin. Nes inniu ba bhfuil am go smuoineann sibh ar postanna a dhéanann sibh sa teach. Agus na rudaí maithe atá an faoi cén feadh ar chóir de páistí postanna a dhéanamh sa teach. So cén feadh go bhfuil sé maith go bhfuil tú codú le mamaí nó dadú na soithaí inní, nó do cheomra a glanú, nó an broscar a ghlacu amach heag an box broscar mór sa gheardaí. So tá sé bh go listad in ar rudaí a scríú faoi cén feadh atá sé maith go bhfuil post ag páistí sa teach.